Haino hailam sogo khajane tahute buku songrono Songmung channel tinike tui bhejo ka mulai be wak bahan songchana ne hnai phaiding ke noro waisbano mulai be wak bahan songcha konka video norok ni bagai norogan video no payak nai ding ke norok nugui manana ke tabu hingga ke mulai na hadi bese kaham kaham o mulai no kuchu kuchu ke helap granai norok ni ichha norok kuchu kuchu khaja janai te budul budul khaja helabai janai ke wak bahan bai janani bagai ta mulai ekdom kaham kaham phuimani katal na hadi wak bahan bo ekdom kaham kaham ke tabu mulai no na hadi ang kuchu kuchu ke helap ka bo hai ke norok nangkha ke budul budul khepano norok budul ke janang ke budul khepano saimano helabai ke ang ke kuchu kuchu ke helap ka kisa misa goli re nani henai no ga bo norok ni mujung tui norok khlaisa di ga amon pore ke ta mulai no poriskar ke shuina granai ke wak bahan no poriskar ke sugranai songnani bagai karai box haka ang thok ke sagranai norok nangkha ke thok kufur pano rei saimano refine pano ge amon pore ke thok tungui heke nang asta mosla kisarnai somas rei songi janai norok nangkha mulai wak bahan tai joto mosla bulibo kacha soma rei saimano kangkhai tini kisa সমাজ dei chauna hanai asta mosla rekha asta mosla motom bai nongkhor kaino pias rajang no ri rekha pias kuchi kuchi khai helap jang no ang kisa yak bai kosli ri rekha mane helap jang kai botha botha mung to endi bangai kosli yak bai kosli rekha kai gura gura khai kagai thangota mane alka alka khai kagai thangota helap jang ni bagai aboni bagai ang ri rekha yak bai khai mosli wi kisa ke pias noromui hai kyang kaino te baki moso khulja rong nai te na hadi mo hainka pias kisa norom kha ngai te kisa kaza kaza khaye na mo hainka pias norom mui thangka ngai te kisa bahai motom tikhlai nei ta omon poreng kana ang moso te hasing ri sum khuljang no ri phika gabono bahai na hai kathang bahai ro na nango kole abon bage ang kaham kai kole de nai bono mufun nai kaham kai kole no kaisa koimung norok ni thane norok jodi na ani channel ka talang tongkha nora ani channel no subscribe khai di ta ani video no like di tai share khai di nong ni friends tai family rong no norok ni hamjamang belai no nango ket nora no comment sinya rok bota pok di asek no hambai na hadi mosla munui phai kyang ka ang som rekha tai chamus kaisa rwana ke total 2 chamus re rekha som no ke roi ta bo kol nai somrui kol khangke mosla robo dati no noromui thangota ge kol bai mane ya gulo tabo renai te baki powder mosla no renai puile suti ek chamus renai suti ek chamus te kisa rei rowana suti bahanya mu chamus patla ni bagai chikoni bagai kisa anuk jago sudere bai mane ya gulo jira powder bri nang jira powder bu 2 chamus rei rekha omsung no rei rowana ombai no kol nai tabo kaham kai mosla no bo mufunai kolei jira powder kuthung bahai ro rohanai ta kolei aba haike hinke norok jodi no wak bahan bai mulai rok saya khongkai sai nai di belai no thogo mulai bahai kuno kurei norok khai mulai bahai rok manam na ta kiri di ta mo hai ke na hadi wak bahan no rei rekha kaham kai sui poriskar khaijak no puila rei rekha bono kisa kolei mosla rok bai bului nagranai na hadi bulbai kha bulbai mane ya gulong ka tabang taisa mulai no ri phinai mulai no ri rekha mulai no bo taisa koli ri phinai mulai rui bo na hadi poriskar kol nai wak bahan bai mulai chakhe norok mulai bahai jemon jeng aun rok chakha ke mulai bahai tongmiya diba bo hairong na ni ta wana di wak bahan bai songoi chakha ke kuno mulai bahai toro ya ekdam thogo sapigi rogoi sai mano ta kothong ke tabu kholoberi rekha kolbai maya gulo ke khulogoi naige nai srapsa kutur riton khang ke nahadi beti rok nongkhor ka obono tabu kol nai tam beti te bo nongkhor na bage kaham ka koli ri nai mix khaiye nahadi oba haike koli ri khang kai te bo beti nongkhor ta sob somoy mui ekbar koli ri khang kai beti nongkhor ka haino hai kolbai khang ke bono tabu haino hai kholoberi ri phiu nai kholobiri review ka khulogoi naikha na hadi butirok ranani surung kha kebono tabo srapsa porpor khanya makol nai tambage ke khamnai se karon buti ran khaboni bage gaba haike no ke mulai rokbo munkha baksa kai gelei tongkha bo haike haina haitaisa kholobiri review nai bono
tabo khai bisi toni srapsa kholobi tonkhai kokol na nangnai tabo haike nahadi haina hai khulogi koli review ka bo haingkha mulai rok goli baikha puila phruka ekdom karai kuplung man tabo khai nahadi mulai munui chep tawoi mui kesi sajengui thangka mane komungui thangka ta puila rok phruka to ekdom kwbang hingke norok mulai jodi no budul budul khai chana hingke norok mulai budul phano rwui chai mano mulai jodi chana hingkai hingkai chwng ke helai birmani karon hingkai goliui thangka hingkai ambani mairok sapik chai mano hunui nai rwkha ke tabang tui kutung no rwi rwkha kisa tui kutung rwi bono kutung rwnai kaham kai mufunai kaham kai tui mui bo tui rwi rwkha tui kutung no rwkha hingkai dati no tebong gota muno amo haike no koli rirwnai taisa koli taisa kutung riphinai haino hai nahadi ekdom bwtui rok rankha ang hor off khlai rwkha hingke tabo doina blai kisa tongo ani yago ke doina blai no rwna hinui ang rwi rwkha nahadi motom jib jib ung tongkha ke doina blai rwi rwkha ba ekbar taisa haino hai koli rwi phono doina blai bo bising rogo bahai wngna nango aboni bagui koli rwi rwkha nahadi mo haike koli rwi rwkha doina blai rwui khakhai norok buji mangkhana norok jodi no mulai bai wak bahan chaya hingkai chainai di kothok abo bahai thoksugo haino aluk bai wak bahan no chama simi bai thokya mulai rok bai chakhai bo wak bahan thogo bahai no ang koli rwkha doina rok bai mane yagulo hingke norok bai taisa malai nai haino hai next video o tini ni bagui swngnong chitung hamba.